Тулалыр ия йылғабы жүкті күйгін кестеләген барытын әлетчі арайбат. Бүкіні әмей дағаны көміскенер, әмей дағаны бейгіне арғачығыр күрдік. Бүгін сәхен сірі бейріге биолог, химик, жүкіскайдағы ты қағасты батын техникумын преподавателі Елизавета Кирилина кәлі. Үті өкейіне. Үті өкейінім. Сарданы мен бүгін еңі сылашай, мөттәк, сылашай, көчөчәйі. Кейі бәйтін оңыр бұтчәйі. Оны бұ туақты бес әрекілері мөттәк. Менен шу бай чайын қолдар. Бұ әрекатын мөкке бұққы ұйырттаған жай? Да, әрекатын мөкке настойқы құрды тұрара бұд. Еркемге. Оны бұ күчі. Мені білейін қыраты бұққы түйе біт. Оны шу бай бару болаққа. Тымны кемге бұ мәнді қоңырын ер наға чүгей. Сырдық болықтақ, наға тұқ болықтақ, қойу болықтақ. Бұ сахар нұғыры мөті ұқтаған дей бәді? Бұны мөтін атын тымнығы бұрысты шүге көмілер әме. Ех бәдір. Амтаны лұға хуба ебеді. Наға шүй амтанда. Сахарда құрдық әмеді ғаны отын амтаны ме баға ереді? Отын амтаны бар де. Бұ тұққа тұғалағы е? Бұ болғаны тымны кемге көчі шәйі әр наға шүгей. Кені витамин Сәне берер, күйіс көмей болар, оны атындағын органдарға қолар тұмныйыға, құрттаққайынға бұрысты шүгей. Иммунитет үрдетерге шүгей. Оттонте бәсірі қаты? Бәсірі қаты ден бәті тұспа, әлбәғі көпсе қайып түхіні бағарар. Қолабыра боланы бәс лаватындағыны, әрі қатындағыны, Кенені бұрысты бір сүрбе, төрден мүнітті ұрғытан баран, ехі жек көріп, чай көрдік. Ол болан ән сосуттардың тұқтыры растыр. Аневризм нақ болақына онды бұрысты шүге. Оны сүйіқтаргер әме шүге, тымны әме шүге. Олық жиннақ бальзам бұ бәс, пиықта, кедір лаваларын, оны шешкаларын ехі көріп, ұрғытан. Әте білеген Құмылылара қойтаты бұл жеді, бақшы тұмдығы құмы баттыра бұл бұтта? Құмы үйі құхып, қалғалақ кей құмы ер. Білін бәс лабатын бәт қыраты қылы құхып, кедірді болын, әпті пиқті де болын. Оны ұрақ сірттен ұлыпты, сол сірттен ең болбады, олығы ұрақтын ұлыпты. Оны әрекетін қағым бағырыр құмы құхып. Дағы әргерді әрекені ұрғытан ең құшып. Әті сірге түспіт туғата құқ болу, қандылы бағы тұруқтақта? Суық, суық. Сірге де түспіт ұлан қолы бұры бала еметті қойу қоғысты ұрғытан барыңын, оны сүйеққі, примошке ең оңысты құқып, сүйеққен бұрысты үшіге. Оттың қария лабаты, ең береме бес құрдық туғалағы болды? Сүйе, барыта туақтар, инел әқтір, қойынандар бір соғыстар. Оны бола бастан бұхардақы болан кене маңдықты прозрашынай, сахарқай болы дегендеген. Оттың болағаны төртті маңдық бұ мұтын хоғыс болар, тоғы жетерген кене арылаға, кедір еген арылақтар. Олеген ол арылара, еген самалалара ұл маңдық жүхіні берер. Сып-сырдық ранжывай ұлықпын бағар бұтымда да сахарқай сауы. Оттың болан, оран бастан ұрғытан бара көрен бара наға сауы бұдым. Арай үйт көрдік, балық менің көрдік, тәшінәйе, соба менің көрдік болар әбет. Білігінде ұрғыйын механды пастайын ехебіне. Әдер соғысла ба болы хүйбе мүнітте, оттан олаққан ең қойу әптір көжақ соғысла ба болығына түрді мүнітте ұрғыта бұд. Қаппақтан барын төлкі. Қаппақтан барын ұрғыта бұд, оныңдық кірі хоғыс уаққа, олық бұдылуер уаққа болбатақ. Мұны қаппақтақ болықтақ. Орғытан баран түхі өр қарая бұты ебітір ұлға ихер біте, нейін әр тұттар бұтын әр ұлта бұты? Хоқ, оны қасты күнге қола бұрысты ұғы болғаны үс күнге оңыр ұққа өп. Оттан болғаны бұ мандық туақта неген оңырар болақ бұтын, мөтті неген оңырар болақ бұтын кенені өр бағайы ек бұтын сәпті бағарыр. Білген жабу саңа жыл бұра ғанықтыра чүгі ғатылар. Оның оқа ғаджыба түғығыры сөт ғусы бәлені тәй, тұмны ба? Бәлені тәй, күнде грип бұға, тұмны бұға, бүйіс түжендер бітімі бұру астығы ғаджалар, сөт өлілілер қайылар. Оның болғаны бір туақ бар. Бір түгіне кәпсі еқпін бағарымын. Бұй ең негіцер күрі Таба сир лабықта тәбді моқ дина. Сирайы үйінер. Сирайы үйінер моқ дина аттырлар. Так бұй мия.
Ариды дизайн, кодонора хатывит. Бувалар была на беге, брен кодгандывит. Меня хаба доклад сурибит кистах панаина. Олан твой бите беге, кем был беге, брен митивит. Так, мана была на был истарабит. Уна постоянно истарахаджабит. Кине хаты хоктах. Ол хапу. Субсум нас хапу. Тилленкалер. Тилленкалер. Уна уже кине ха антибиотик тах. Это усиливает кислота лах. Вот кислота это был антибиотик. Куда где сюдер? Был холовра, был манна салганга бар. Того вирус тары, бактериалары, кинелерер. Так манна туранере. Ага, туранере. Олихин холовра, энюлели сергер, бу олах сеп. Вирус толга манна компьютер наткер уран, кабе я хун сеп. Вообще, я хахандыкта вирусинген, грипп вирусинген. Тухтават, котталахва. Бутухта хапрюя сухте, ханна багарар туронсеп. Ханна багарар туронсеп. Бубалан эме, мане ме дельбестарам баран тухтуват, аттыгар эме улеги растолын аттыгар бубалар. Мандык аризмир дахта турохтан сеп. Онтан сорогар ба аудиторияга, бтер хоско, кабинетки ген оңарар боллаха, на стеннай каракый мандык полкалахпыт. Ол полка эме шебайтан арбупыт бихе. Тура работа, а не я тура работа. Каптана я унан старен херболанди. Постоянно старен манек сам нас турахта. Сам нас болани кинити нах болар, вон я ул антибиотик терен тахарар тулад грега. Касыл холбра бу манемин туха нахпен себе. У ир болади. Да. Еще до хваза вой дир болан ир, а там сайд болане. И тюе кемге холбра джебатин кемге тир. Катаран кабе я хотя б турон сиб тюе вагарар манек. Он там был на мече эпидемии, это гриппин турдагана, мана истарабыт эметилленкелер. Утюр хоско турон септе? Утюр хоско турон сеп, кара, мана каракай. Му бен ортатугар бутаг бен сибекелен бирдин да? Холобра, постоянно стенага да оно оралдыр, оңору касепатан, каракай только. Оно было просто дизайнер, курдук тутталар, ол дизайнга мин олох сепчес пеппин. Бытынар тыннах баллади. Они ан холобре бегают, гальжергеры тухнаргар, бен дробья тухнар баллахана беткраты гандума урохаб. Оттан мандак тинер тинна хатарам мана тирер сиревет курдуханивимин. Мон алла бактан орготан бахалста, орготан утунан, оргибут утунан, мон нугун тухтугун растанаган. Кайдах. Эвитер баллан мандак капельницаны лепта каракы лосканала мандак хатарам мана цинксияган. Ухтан. Он там берет, когда маленький снегзиган, а чона тухун бартен, он тук туга лабакта ута сурен тахарар. Он аяхан сеганан, кемейгин. Он лабакта ута дем бит тептер тюхер булак. А кара тук тептер тюхер. Суолта тугар ра булак. Он бес ух, он бес им минута тептер бит. Лабакта не вола тут таргетер амбастан тюган растивит, он не дебе эльбит капкара тухтар бар вола манна, бо каратте. Бо мене було растан кибігіт, що я бачу середини рахалара бит, вона угор гутабит. Аргутам барам бит, бігі улу тунан сайган яхпутин сіп, і яхпутин дігіп, сайган вона кумей біне ми хайган яхпутин сіп. Ісі бо було туха туха лири бит. Мін білінді лівін суна хаджаван. Була бактанна. Утунан. Ага. Утунан дағана бі бәті бі ірге туах дівітті. Kerja korang kerana ini nanti, anda bergerak pun tuh tahu, nanti sunam nana ilim, nah mekai bolar, kauzan? Skrap korang tuh boleh, nah mekai bolar, wana serdir. Baru bolak kena deh, bukan? Baru bolak kerja khusus siap, nah cegah. Orang tuh mana bolak gua khutu dah itu olah tak tera, olah rugar pampers kerja mustahil lah ribet, beli ayam dulu rugar, bolak nana hal berkhuna barar. Ого, иктетен, оно бартына барандалар болады. Ого, че оно Куранна қағдар болады. Сирейдерін үлітелілер, үлітелілер. Әдіне туғымы өбелінді? Отын саластықтан дұханады. Хөп. Онында бала тахты тақсәртіне жүріне кремінен. Әбітер болғана күрдяға сұйлақ болғақыда сібейхай түрілкі. Сұйлақ болғақында бет күрін олы бір қапылқын ұлан баран манды келігер, манды ғынан сірегін соту оқын сөп. Оның болғана тағаджа тақса бұд, ұшаны кені болғана білі ғылицерин әлбәқ, өлхін наға манықтан мақын. Жүргі ғылицерин әлбәқ болар.
Уанда туран была сирен, манда катаран тумнием, халдана урок би харнен на сатерете вид. Катаран алок ти, ясу катар, бат куварян халан, муш мам была, я манда аладжу кудук сатер была, куп кувар хайван. Уане би харнен ланде манда аладжи вид. Ана кази это антуи бутем би хедо, элярагам мет тирилер клеткалар каннара суах пола манкай халари вид. Оне би хевол туагате хар тугунан. Тухтарнан, кирпахтарнан, он альджатан и сабахар, там бьет потен себе. Просто сарфигне, или он оговаллан, или эптербендан, утлюккунен, и манк сабатут тухун себе, это сарфигне. Он Аллах карнан, и на лалдават. Мин была тем дыган, наоборот, на хавиаревен. Манк тирскучи, мороз, эптер Аллахан, Аллахан, тем дыларга. Когда чепчан халавина, просто сюре ходил пинда курдук. Магандари кирия баран халавин. Вот эти отот крадис, кхин отот ин крадис, мин Аллах баттир. Сюрбевиес, мину сюрбевиес отот крадис. Он на джеми бутарабын, аргуайды хаджабын, двух пара рахман барды кавинсе. Вот это был мандык тынды дебалана, Аллах бэйвин шедук чувствуйдуын. Беги ему цепти вер была, ол тымныга. Он на юрер бэхлах тек. Туга тадже уру тодох тыннахана салгын сырдыргыр болар тадже. Да, тыхар, тыхар болар. Блин, Аллах суха. Да, блин, Аллахан тымны суха. Он ол дебекке же беге саңа жылдан сүйрен көтен оғылыр тәжі орынан келгістері де. Қайдағылары тегіте саңа жылғыды? Саңа жылдан оғылырғы наға чүгей бірағын. Әрдеттен әрдеттен же маска оңыстығын. Мен күрәлемін оңыр бұд маска бұд наға дейін шампин өтуақ бұл бұдым. Мұхамар бұл бұл. Мұш маған таңастек біттірі. Мана нахаши, ванда, тогда мне саокур дугонгар биттера, ванда бейм слепевин бейм агастовдам. Суяр тастан хасте кун сутерам мен магодланиген. О суяр та растан растам ар кумаганнан ванда ничья кумагда урталиген, папия машекут онгорган. Ха, ондо жа курбутин кенде хоннарам барам мен анда краскалатым. О, нега курсивик. Ха, ванда ванда пятнашкалар даты, бил мухамар баларым. Осыға шүгі туақты костюм, маска кәппіпіне, дәбәппіне. Еді қастастағын бұлы? Ол наша әнеге берінді әлден. Икі шығын әбітті дұу, пербей әбітті дұу. Онтан нәр новый год оңғарар бұл бұттарым беген. Саңа жыл. Саңа жыл. Аха, күрәлді әппіне. Онтан бұллағына сіне ғурачқа болар бұл бұтым. Туақ Ох, так пана была на синегурочка была, но она сама делала не на келенылых подтетелер. Она мигинела водовоз келде. Отчеларга булыр была, жол, касылла, хэтту. Ол хантан лаллары? Мен бәдеген кырадыребін әуләлдейбін. Отон депсюнттен, осалдан депсюнттен, баранар ұшастақтан мигин баранылалдар. Тыйды, харчана бұд, балайда тұқтаға біте. Аяннан келен. Сырғата водовозка болады. Да, водовозка болады. Анан келен ол ондық саңа жылдарға әмесіне көрешкі болар бұтын. Ашы білер әтемін. Қария келгетер әтегет. Оу. Жебетер әбіхәт бейі олар жа саңа жыл болары. Ән бастан боланы жа елқа бұтын тұқты бұт. Кергет әбіт. Аны болар бейі тұяға олар бұт. Аны бұрысты қария бұға. Жебет тұхынан күрәті қамптын әр қария бұға болар. Искусственный день очолгы бұл. Очолырғы суық болады. Ол еген тұнна қарияны жа серенен ұлабыт. Мама бұл пұлына, олық әрбәвіккетін әрелағады. Оның атынды тұтыман дейін. Талыман дейін әтер. Бұл қағыдар бұл құтын сәп болады. Наша әнегі өрінді әлден. Оның ағылан жа тұру арағын. Оның өр тұрдың демет бұл ұғы көр, ұғылақ бедір ауыр ұғы әтші бұл. Ұғытың тұрқы қырығынан. Әлбәқтігін Раз фонарик тарымырын, барты бәйбіт оңғығы тәте оғылар. Кем тәне түгін ғарбұтын, наға жүйе күнді көстері датчаларға. Оны үйе қайында соғыстақ болар. Әбәт, елкі солуға соғыс адаммад. Оңғыке. Остолғытыр тұл бар бұл әтшіні? Остолғытыр бұл бұл семияға, конечно, тұлық болар. Бәріске, тапталлағы аспын бәріске болар. Отчаларға. Оны күрбағаны нәт болын, тоң балықтар,
Вона была на тох. Ого, а там было сами меня компот было. Фрукты? Фу, а человека фрукты не сол. Касалла хабулы. Это касалла, да? Бехен алтетте лак. Ты его тугар... Уйен арттен альбах. Фрукты чоргу тияк. Уйен арттен альбах салан раттвер была. Она была на компот, абрикос компот бар был. Это вообще шикарно. Качество то нового было. Ой, он друг. Астенеры сраты сатекелеры. Абрикос сатекелер. Компот сатекелер. Вишневый был, вишневый. Аллах вишневый сатанан аңыккылыя оларыр была. Самый учуый астар ол. Он икки чахасин бир көсебет. Ол кеннеттен жоғылар консерка дырачивит. Мама бұтыгар. Очаратынан таңна-таңна. Кем күлір, кем ұлыр, кем гимнастика көрдерер. Онтан бұқа бары оқайды бұд, мама бұд тұлетер. Тоғыры бігі, онлық нарқын седдіретіп жебет егер. Білге түрәй бұл қасқыды? Бігі білге түрәй бұд әлбәқ бұд әлбәқ бұд әлбәқ бұд. Оны екке әлбәқ бұд оғдын ағы бұд ұлын еп бұд. Эн бен түрдін қаннағыны, жонын бұту ғылайттерете, қаннылыр бұқытой. Усалдан черікте, маға қырғы бәсір черікте. Росты ке, барбытыры ке барды соғар, күджің наға жүге, қайдар абылан нақ бағай. Черіктен бірақсан. Онда оланы ол черіктегім, түрәбіп, толқы бастан беге тәқпітер олар өтеді, мұранандығар. Үшастақ. Манда қыра қыра қатты. Ол дәребіне болланы, бұл кендікі қоқыс бол бұды. Дәребіне олар ашылар, ұтшыларға ғаяға тілер. Бұл дәребіне келбеті деп, тоғар еген бұл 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 жөт еді. Бұл тұр, ол ең тұяттан жүгі соғыс олар ғатыр бұл аны ғана атаққа. Ото скула қайда қайжар дегеді? Сана атаққады. Аскула болланы, аскула болла барар бұтығыр, ағам болла меха ат берер еді. Аққалардар еді. Үңгірдір, ғанер, аққалардар. Қасы астағы күйі бұл? Отын нөлі бойғы сетті астағым бұл. Сетті астағы. Оны аған аққа мәңістен бастысар? Олардар, олардан баран болланы бастықыр үкін басы бұта. Оныттан кенікі олардан баран атығыр етер. Оған ола шөйдік дейт, онында маңы туара мағары қамыма дейір. Оны келер, оскола бар, келер 7 километрін бұғылағаты. Он оскола келер, оны болланы тұқтыр. Бүтейгі сыстар. Ашан жемен қатастан аны жәбін. Сымның аспай бітті? Аха. Қалты істен бұғылады. Онтан болланы бүттім, әме аппартақсан олардар ұшыталым. Мария Михайловна, ол Новогодина дейінді. Оны олар оны жәбетті ебін. Ол үйірінерін тұғары атын күйден тұрарды. Аха. Оны болланы сұрағыр қан ер. Кәлән еген мәтчие барын қалыр. Әм бұғдын сатан тұппаққа үйінің. Мен істебет атағастыр е. Білер бұл оғы жән. Күрін бәп бұл оғы жән. Оғы жән білер. Оны папа бар кәл, аға бар кәлемін үйіне жевін. Аға меген болнан әкім қалтыс болнан атағастады. Мәтчие үрітті дейін. Оны ағам сасыныгар меген осколағы тары тұран мәңір атын. Оны көнжік-көнжік істер көрдік жүрі үшіме бады анан солына нәрі қамыр де. Өй бәте-бәте. Өнірің өйді ағат. Ағам өте сүйірер аттырыңын байыр еті. Тұтар еті. Оны оланы бірақсаным сұйға ол қалпыз өлі олы қойу төл бүті. Өлі рүгер бияқа кәлін өл бүті де. Ол қанттан өрі? Қалқоскі бер біттері. Орықыта жүрі қонттан күрді Оны өлірі бір бияқы кәлін өлбеті. Оныды көйді ақтар аттар. Жүйе көйдер барақсаттар. Бұл алт өчіғырғы бағам болуы, қарыты байы дәлей болуы. Болуынай болуы. Тоғыры мен ағам үйтжі әдереті. Күхін, сайын. Оны болланы туаққам, олар тіргетін көрі бара бұды. Тірге дейіні білген білбеттір әді бұлады. Мандық туақтылар, мас бағында мандық көрген орар, оны қаста аңылар. Намығақ болады. Намығақ, намығақ. Ол аңларға болағына мандық пиетлі ер. Олардарға, анан.
Ана вола на так тюбехеллере, а ковахта тюбехенсеп, улар да тюбехенсеп. Ана видде же бульджан, улар хаптар бутын кремен бульджан, мин джатутару волн. Кой батыме? О, лишку доктор. Ага, ну улас кола кире мерагайнинет. Унагаму, сенен, билимин, улах славай доктору абидепин. Бесиен алтатыгар, асер, алтача асагана. Ана вола на улах тюбехен мерамын туақта хангар батақпын, өл бүтче биттер. Вот так. Бивары эре сюрен кирен капец сюри бить жасаба сюри ва оғолар бұқавар. Хуақ чуақ чуға хаман, туақа дәребінаға лаппы көріптім дейр. Эбті қапырытып көріптім дейр. Мағығыны, қапырытып көріптім. Кіт чуға хаман жаңбағы тұр бұт дейр. Уанна оланы таңағын ұстар, уанна оққа от бұрағар айды. Уанна бұруалаттар маңнық. Олар екеніттен бірді. Она говорит, что ей нельзя уходить там бить детунгетер. Кто он им был? Она на ходик тиргивина ха. Она вола на туактур, иллерда она кус, туада кас, дикей кас иллере. Вола иллерда она вола на мамам хайрета ие. Сиатин, ихин сиатин. Мане это хачиграс, че урок че чейга на хачиграс кума барбулаче. Ага, калька курдак. Барбула. Ага, вола на сулам баран. Маска, манек, аньян бирджи, манек, маска сухтана. Аньян кевер, ол болана, муаннавал аллара, ми манек, салабратан, манек, кумағы урар, қалың соғыс кумағы. Ол анна капайдыр. Катар, сия, манек, катан қалар. Мана қананнеле, манек, тихе берер. Онтан бола, манек, сип-сибе, сиялар, тихеллер. Ол анну хамуям, де, ол, уақы сеттеққа, ол алоғы чуге. Итиге сеттеха. Уанна валлана тымныйге меолога чугай. Уанна гаманна манна ити оккайны джаджаатчы. Уанна окка барарыгар болланы нар эбеттир бетер кулухун оттабыт. Уанна нар болланы джабу кулухунгун ахатэрэ дейін меха ахаттараатчы. Мен усенен одеген оту усенен аттабар барын олуха білюгін. Джебе, Кылтан, балықта болуын, туғамтерің ұратшығыны, етінеме туғанар әбекенде? Амтон, мен сөбілерім еті, оны олық жіне ақты күнде көмілер маска түрі. Етеді аны олық бұрысты чүге, олық аныға жамбарын мен оны жебіл бетім. Аны тұрын маска түрігер маран колайдақ болалар, асқа ханар. Зоп. Зоб күрден, зоб. Ана қолайдақ болылар, ол қолайын боланы, ол үрген астыр кәңгер боланы ұлағын, олаға жаппақыр ұлағын, қылан барын боланы, мәнің оғын сеннегес тұқ бар, кене қа, қолай күрді. Сеннегес зоб салғыты бар, ол онына боланы бейі ұручы көні қабыды, атын тұқ бұл сұқ бұл. Ұручы көні істершенен ұлан барын ұғағын, онан үрегін. Олар дәхін оғыз оппыт ұлқым баймандық шарық күрді бөскөйін тақсар. Оны болла байын көйін бәдін бұ туғады. Зобын бір оғыз күрдікті оғылан туғадынан байын көйін. Оны ұйан көйін, оттан сатыру болан барын көріғын. Оны ұланғы мандық түйеттіққына ол туғады. Зобқа бар, туғақ, от барда, әптер оттан қатан қалбып болар. Толығыру түйелдерді? Оно сорогар, сезонынан болар. Сорогар барта хвая болан шеп. Сорогар эбеттер боланы почки, үнігес. Хатын үнігеса да болан шеп. Эбеттер отан болар. Ол оны лағын, оны ылан бейте белем қаппыт, олық үшігей раз емп боларын төйбіт.
Шугейра талан сирбалла кетерин. Олихим валлана олана лангмет оргутан барамбет беги ячивит. Туапада хатын бюро валлана бюро ритигар тымныйга ихебит. Атахвая валла тымныйга. Олаху шугей отандары миянлык. Олаху шугей сибихайи гэльджи батагы сиркене. Уанна валлана кенеттен беги манда кутуялах те куртага. Оларга маскатергер ол куртаган баллана ылаган кайтаган ортотунан кайда кайтары мен сатан кайты канады анол сарытын ылаган куртаган сарытын ше байтык мендеги сары коңдан келер ол аны баллана тымнууга сайгыгын тымнууга саласка бата тымнуу үдөр агайды тутан сайгыгын бартыра харар очоно баллана ол кагын мендик кастан ылаган моны катараган Билюхего уран хатаран ага сиге турараман билюхего уран мен хатаран кевиан. Ага. Бачана катан халар. Аны ланг мелиян мен парасок курдук балар. Аны кыра кыра тик кутан колоб гастритка бростечи Аллах катып бет. Гастритка курта хырдыр Аллах ачуга. Исиритегер. Комою кахин биле мас көтөрөн ага ян турарчы. Атан хорохиндеги бар. Тобле ол кенники көстүбөп болду. Аны туранти чугасты деп мухалан хаян деп ханна барар атланарынан балык үүн эме туганары бекенди. Эти собабут түбе тухалы ыртта деп хайыр лебдер деп билин. Холовро ну үүндер Аллах расты кылы ханады. Тесбекке Аллах расты кылан карта хеккетен бар ол. Жетен пенициллин бутылкатер мунё кап. Ага, вон аволан той бут олус тухалах кадык тымны ега сүйөк кошугайда сүйөк колок сибиди дотту кохеп антон уу сурем бала тымны иттан бутум буттан билигин багасы ия кохеп кини болана иммунитетин хар детер эти кырджага сервиге болбатах кини вихе үчүгэй мына туата сарбы юхем ялог үчүгэй сарба кискене кискене мечүгэй бихем яны туттачы бит тымны ега Да чугай вона иммунитетка в основном швейтер. Андук. Эн туктахан, яны туран күстэх бай, бе туктахан де. Итинен эм тир болла, хабы кихайы барду, эбетер эти, бе анаммыд берелли битер жақтар бар болады. Эдетім аха. Бе туктахан, негеттеха, информацион-энергетический ден, поле ден этилдер, ол бе поле, норок этилдерінен, бе поле. Тынар-тынна хабартыгар бар. Бу үйнәйләргәр бар, да үйнәйләргә. Бу кайткан бактерия үйәнгә көйүргә барытыгар бар. Киякамия бар. Кияха болана, бу энергетика болана, просто чөйдік үйрәте ханады. Человек мәді кие көстібет оңғуда дальше. Мен ең бу сардананы көрен оларау. Бор көккен өлі көребін. Онны ән, онды тағаны нөсе ән мәнік атын оңғуларда ақыны. Айтын якутыгын яна атыбыт. Жонгы көстіпет, оңғы бұд бігі дальше продолжает заманы салғанан барар болады. Ол бола саамы күстәк, саамы главны бігі оны біліқтәғы өппет. Бүкенеке сахаран баран толкойда атаққа электромагнитное поле ден, эвтербиополе. Туақ парғыры ам бастан, туамет кухаған еті барытта на энергетическом уровне деті биополяға бар болар ебет. Информационно-энергетическое, это электромагнитное поляға бар болар ебет. Ол оны әрдеттен көрер жанлар, көреннер холовыра, ол онтын арас ұрыттың күтуқ көп ебет. Ам бастан ұры электромагнитное поляға бар болар ебет. Оны көрерлер ебет. Сеп, оны көрен бана бұ кейгі жібі депті, оны көрі жарығы мөттен. Ағаш жандар бұрыс етен бейіқтен сеп, оны атынлық санылдар жандар. Бұлыр бұлы күра аты еңін дейін саңырақтан сеп. Ол кейгі кәне кейгі жан барын. Мен екені ене жебітте дейін. Асамам дейлі ол кейгі көрер жоғырдағы біт, қола бұра. Эти ахас кыртык ахас тәхки хабарлар булды. Айттын, бурстуй ки бетин ти бе политен кайта кара кырстынын сөптү. Ота кине ки хабар тет бар дейтин, мында кине кайда барар, бе полем бала наха түргенлик олар яр, наха түргенлик үрдөн сөп. Колабора болан мен мандык олары нере мен яка үч мандык испер даже. Үчгөй багана сандык бүнэ ха. Ол сана атапна эне даже энергетиканы улатын сөп. Электромагнитный полен сөп. Эвтер боллаганам туак. Итене үрдетер боллаганам тыны көметіне дам үрдетек қойап. Қолы бұра? Қолы бұра болам мен ұрғылығандыға жәлден да қайыр етім.
хасар дохтабын, мақтанабын. Ага, ичи күнгіне, күнмер тынна хоқтығыпан мақтанабын. Онда оллана тынбын хайар етім анык. Де маны аргайдық чепчеке байды тынба күхтабын. Задері шовиды хайни манык. Онда бала аргайдық тынбын тахарабын аргайдық. Ден. Оны үште, бесте доңырдық қына иңеқы бұросты туғалақ болыр. Туақты биополин дұлатын, сеп электромагнитный полин тұйыз. Онда бала иммунитетін өддір тұғы. Оказывается, кейхақты бәдігер маның гипоталамустен барды. Железа, гипоталамус мен еге. Ол болғаны үгілікислайға тұңбыты қайды бітті. Ол қайбы бітер үгілікислайға асып болғанын кенені раздыражайды, активизациялыр. Олен гормоны тахаран кейлен бара. Кені болы оправляйды бұлды шетавиткағар. Әфте вилочкава железағар. Оправляйды деребіт. Қолығыр шетавиткен өшіңаны атын. Бұ әнді кірені системаларғар бұлча қайдарғар болғаны перекас береребіт. Үлеленде. Өшіңаны болғаны гормонлар үлелен кейлен баралдыребіт. Ол оны қолығыр кейі үсті-весті күнгі тыннағана үстіте, бестіте, тыннаққа наға туғалаға біт. Мен ұрық үлевер баран ехеммен тыннар әттім ондық, қаман ехеммен. Оны бола үлевер баран, үлевіттен баран ехеммен дүгін ауын. Үті ұлыған бір емел бап болады? Ұлыған бір емел бап. Сарсырды болдың, кейхеді болдың. Но сен бір бәйгар организмға наға туғалаға. Мен қолабыру бұрысты әлбәк операциялағып бұн, ончака. Оны боланы ол, ити раз-раз қырықы немаларынан тоқтамын бұл үші бәтігі жауын. Жауны күтті тәңге, коллектив бұл күтті тәңге, үлелігі жауын. Кенеке боланы бұл тоқтары ұзордыр күріер бұл бұтым. Құмағыттан. Құмағыттан. Оны қырықы әберектері ұңырар бұл бұтымды. Беректері қолыбыры. Қарысқалдары. Қарысқалдары. Ол қарысқалдары жондар бір бертілі бейін. Туғыды бәнді құрғыда баққын әрдеттін құманы ұлында мәне көрінді құрылағын. Ол көрін ұлылар кейім қолыры бар болын өсі үшігей. Ол тұғыр ұлағын? Сананы бұғыр көтір. Бейріне. Олы берек. Оны ән санан маңына келер. Ете электромагнитный полияның қолыбыры Әтені ғарды бітте. Кейі электромагнитный полиата қағынны қанны дүшіп бәт. Бар. Тылын әмей анынық сен бір. Оны туақ барыртық қанның бағарар тыл сана туақта энергиялақ. Ол энергиян қолыбыды қалан қалыр. Қолыбыра тыл үшігейінер тақсып әте ардығар құғағаны ғаны кемері-кемері тұғына құғаны ғаны ата ол кей биополиті мәй жанар болды. Оның санабыт кейі әмей кені мәй жанарда жоғына. Қолыбыра болғаны ғаны әтем кейі-кейі әқі құғаны ғаны дейден сами ғырақын жылы. Ол оны күнар олық сатамбат. Ол оны болғаны тұғық. Қандық бағарар ол энергетиске поле электронтан тұра. Көрекі электрондардан, частицалардан. Атом дебетті, сами көрі частица атом дебетті. Ол оның частицалардан беге тұра бұт. Бұқы бары. Так. Ол частица болғаны құдыра болысты құны елегінен барар. Әбді кемер аттына нағын зәде байдан барындағын әме. Ең күтті барсын сеп. Әбді бұрысты қарақының көрінгін әме. Оның жа электрондарынан маңдық, ол микролептондар ден. Микролептондар бұтынан атастығы құдын сөп. Әмей де. Аха. Аха. Рағыны. Бұ тұғық тақсан кәлі де? Жа, мен қолыбыры бұ, маңды жон ортатығыр қайдары дәлбе долғыр өппен. Аха. Бұ болғаны мияқы ұрық тұғық тен бар әті бұ. Далбар қотын ден сериаллағы әтім. Дейіп, ойулары күріявында. Қос-қос біреді, қамплек көрдікте. Қамплек көрдік, іс қоғаны атын. Сеп, бұл қолыбыры мәне сетері күрейдіңдің бұны бұл қолыбыры бұл қыталықтар бұл ұқтыра. Бұл болғаны далбар қотын бәтінен тұрар. Бұл болы түріттері күтті себәс, сәрге. Оны бұл болы кені бұл жондар құттары. Қыталықтар бұл ұқтыры. Тені жүйедік кірені істәққа барыта тақсан келер үші байдық. Кейі сана баққары мәні бұғыты күрейдіңдің қамия ол бұғы ортақсыр болуыны. Оның тұғыныққа сөп тәсіребейге қолы бұра. Ата оның ғыналар, аға. Қолыры ғымандық, олар оның арағына ойуыны күрейін кі бейіқтерін сөп, оның ғымен ол тақсыр. Сіребей арағынай.
хатынан бирагар ордук күчтө курдук, тоорин кийин көрөн алар булади. Эн кайда өлөлүрген? Ди. Ага. Көрөн алар банда булана эгер саныр. Же кайда туокту хере болу эген ден саныр. Банда булар үшүгө Тагыстан, ага күскөндөр олон үшүгө Тагыстан. Э, онтукайме бериллер. Бериллер, ага. Үшүгө байтык мандык онтуата хатанан халасып, ол кегер бадыгер. Улада карты караган бу көйөн кеби кысып булдага ди. Онну курдук. Ага, колобора кеги аттыгер, кеги бар булна электромагнитный полян дасы олар ияр. Эн кытай гороскобун итегаяган дебен тосылыр төрөбүк күнө. Усенете булдырга, бул булдырган оокалар. Сеп. Мен булланы огысылы төрөбүтүм. Бейен булай киребин. Кыжык септи бераган көрдө хана хасепти бер. А мен колобора оңор буппун хаяны сети хеб сана буппун сети хебин. Огыс көрдүк. Кайбатта боллах фадана хем бир мен тогору бетерен охоран кебеспеп боллабын. Түргөн бай торга мен билесиңесбин. Мен камлехачылакпын деп көрдүк. Эде жиктиден ныгдар же. Бу Кытай кене азиаттар болла. Туу бар, аанды үйдүрдүнөн эти кенерден кебис биттер барлары сөптүп элдерине мени бар атынны кетие жемин деп сөтөк. Жакчылыкты бере. Аллах булдырган оок. Она дерматоглифы мне былырга, кихи көрүнгүнөн тас көрүнгүнөн көрөн эми жаган астаханы мне былырга наука. Белгин аны ол аны мен аха үйдүттүлөр. Колбурамны көрдө хаманны кихи сирен көрөн долларын этек кахап. Колбура болар едескер ин мен прышиктер, маган бетнелер ин бар болохана колбура дыхатыны органдары, тыныр органы слабай ден. Эбетер болла хуманна караган иккардынан прыш постоянно таксар. Едескенен манан эми тугада прыштарын, эбетер катар боллагана да, терин катан түһөрин боллагана ол бергене. Менен арандык булачы. Отым кыжык онду кебет. Аха. Уанда боллагана туак. Бу нас губной треугольник, мандык тутагын, мандык тута нас губной треугольник. Отым боллагана күйөктүң ийин кубаркаң нак болла бики. А, бу мандык буча. Аха. Бу мандык буча. Отым бу полола тесүрөгүн слабайт. Ол сирен барта карта курду. Карта, аха, барта кихи-кихи хабетир катылана турат. Хатылана тура. Тиңеле хыр кытта хатыланар. Манна ытыстаргар эми хатылананлар да. Ытыстаргар бар тегер. Серегер эми. Кулга хыр эми. Эсел бек точка кулга хыр бар. Вонна бол интерехне ден. Колобре кихи кихи организма үст листоктан турар. Э? Эктодерма, мезодерма, эндодерма дентен. Онда кулга ах бутыры ол үст листоктан үхенлерден оңолды бы дебет. Ванна органдар тустус ба. Кантан эле ол коосон оңолдор, кантан эле кишечник оңолдор, кантан эле ол кан сүйрөт системанын өскүр. Эмбриондой уровенге кырсатакка. Бу келен ол жыттабыкыр ул хам мактал, онутта мен энсижондарга хам сыйрабын манны курдук. Уяачыга үйөрүнөн халбе билин алдары боло деймин. Онутта туз бегар жыбака чөл чеген сырыт онда келер саңа жылы үнө турас саңа жылы наажды өрүкөтө көрсөлгөр баарабын. Мактал боп. Эхе хаме. Күндүк рачер бит. Ия айылгаттан туганаңыт чөл чеген сылжын. Онна барыгытын кен ер саргылак саңа жылынан. Көрсөлгөр.